Ikko dinot dega jatte milegun nek sari nek lodonnoi. Tara moddhe mileunor je ekkan dhormo lage, sei dhormoan tarattun nei ar, dhorma dhormi. Nek sari nek lodon ar onnanno sor sori protipalon gorana hoda do bad. Te Buddho amolot ama puroni agedi, ama aju piju amolo agediyo, se ageyo, se somoyodo dole dale nek pujo gocchon, sor sori bhokti gocchon, bap maun bhokti gocchon, se karone songsar dole gonge jeye. Ikko dino obosta tumiyo dego. Te ami ecche Buddho amolot je biman kahinit boibot lega age, nek pujine puji hidikke gurinei hon sorgot hi punyo peyonnoi se hoda. Ekdinne Modgolayon bhante sorgo hulot bungode bungode ikko debokonne lagot piyegoi. Te se debokonnebo emon babe gurinei suge age, tar sorgiyo dibbo boga, moyur, aj modur sure git geye hogil bek. Te siun uri uri beradon. Deboputro ar debo mile loge gurinei nanan babotte dol dol phul, phulloi sajeye bimanan sade bari dol. Te se jaganot Modgolayon bhante ekko debo milere pijor gorette, "O debi, tui balokkani riddhi prokash gurinei hotte iyot agoj. Sero hitti opsora milegun naje gane tore anondo dedon. Tui hon punyo phole iyanni riddhi lab gojjoj, more ekkena ho." Te sei milebo hotte, "Mui manuccho hulot thagotte manob dhormo rokka gojjong, potibrota elung mui, nego bhokti elung, hono din por purujor proti hoide pap sitto utpadon no gorong, por pagol no gorong, por proti mabor jidikken hojpana, siyen gurinei bek poran bolar proti mor hojpana elo. Hono din harore rag no degang, hor hojbakkulloi harore dukko no dong. Mui mije hoda no honei sotto hoda hodung. Idikke gurinei balokkani punyor karone hoide sob somoi hoide dan dokkine gottung, monanore huji ragedung. Te se punyor phole hoide mui ecche enni gurinei rupoboti oyong, dol oyong," hotte. Te ebabe gurinei se milebo sorgo idu tar nana ekkan debo punyo hoda suneye. Te mui tomare iyan Biman Kahini, Sutro Pidokor Khuddok Nikayottun, Biman Kahini boyottun tomare puri sunilung. Toma begor punyo ok, mongol ok.